Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokjari ngasi sumhausagom Minoktuna Nisani kuntrama palsuba tangkak amok putuna lakjari mayam punna taminarasi ngamma mamit singlagli bredena mamit ani singna pangba ngamda khojinduna yinglagli bredena ngambabu chingkhana bahona dun hairi hawgalo leina laemi ngamba so hawgali bredena tawduna mamu badrumda pusunduna mamai mami tathokali loiraba matung phi hongu haidana ngambabu kana thamnaga mama khada kumtharagli mana makhari kumtharakpada kana su leiramdre breden mapana jen thoragli singtha Ningthoi leina amadi mani makhoi mari leptuna leirami breden mamai leiduna ngasai leina na thorkiba gari tuda yenglagli leiramdre sumangduda gari amata khamlamdre jangsanuna sanari bawari tu taragli Ningthoi na hanglamli mana jangkiba mapa janana leimana jatkhribasina kadaidana aingi gajinama hostel thingadabani mawa thinba jatkibani la roi drama de lakani baba ga loinana aina soidana la o haidana sinakibani o manungna jangasi la odudi aido ngambaga hanam do na jageba mapi hom do na haidana dawri ai butharagi Breden manung da mana hana jangkri Ningthoi na tawduna leina boi mungna pusilaktuna phamhali jana thangna basim saw haina leiriba singda hankibado manung da sinlangli Breden na ngambabu samduna makana putharagli ngamba phamdana leiriba mangonda mangak thangatuna yengliba leina bu baduda mamitu mungtang kupli aduga makhongdo tamna tamna thangduna steer du kum tharagli nakoina phamliba sofa duga mayukna bada thariba sofa duda ngamba bandi Breden anina jangsunduna phamli leina na fitongna ngambada yingduna ngarangdagi na ngasi phawda yamna chance lerami aduga nghanaiga ahanbo na kiba namitudagi ngasi phawbagi aina yengakpadana ngahan okiba sakpama omatawda aduga manana amata nangonda yaramdre kaino nang ningonda pigani habado adu piro magi wahaiduda wa thaidokpako nakfe tawduna ngambana yenglamnaga singthada onsunduna hanglakli singtha nangdi office aloidro chatuni ngahak leraga janama tawardawni nakoyumna mafamsidagi kem lapige thangala ni khakta kanaraga lebanida yamna naknarene dude hayangwai ngambagi nupiga nanga pungba semba yenu ngarani singtha nakfetamak tawri komade komlakdre ngambadi leina bu yengaga bisumani sukjinduna yenglakli haigadawa wana haidana kuithokduna leibaduda kuidau sawma puklaklabani matawdu khangnaduna nakana phamlima Bredena ngambagi phaiganda makuna taktak thaduna phathau saugatkanu haina phathabiri leina ngambagi maongdu khangi nokfe leiramba maithongdu khajik maksanduna arumba khonthokta leiriba kanana sumireng thamdana leina wam hairakli nakhoi mungsibu aina puthokduna ngangba aigi tingnate khang mafamsida aina lakba maram jade haibase khangi aina mayamda haigadawriba wase ama khakta nate imungsi miyoi khudingmaktani amage magmi changda laiduna ngangwana teina haigadawribase aina nakhoigi mungda amung motpa lehalaroi khana bigadawriba khodolasigi maikai yengduna aina nakhoiba mungtangde ichin pina cheramge haidana ayamsida lakpani imaga babaga sutambiyo prithivida leiriba magun leiba mama leiba khudingmaktagi ichana henbani ichagi minok amada Taibangi waba pumba kawi haidan hainaribani maram asena Napoleona afaba ima ama biyo prithibi joidawge haidana thongna phana lauribani adubo ima baba anidi nachagi magundagidi selgi magun hena wangna khankre nachana mangba hawra aba matamda nachagi magun khangaktuna mitagi tariba pi mama mapa moibagi mitagi tarakpa pi ni haibada minungsi pokteina ichana kari pamliba ekhoibu karma makhalgi mama mapa wai pamliba haiba wakhaldo machet ama tawdana aina tawbuna chumbani mama mapa na machagi mangna tawre haidana napal ka loinana aibu na mau oigi haidana haiba laiba matang chadana phariba nakhoigi thongnana norogi komdagi kakhatpa haurakpada ngairiba na jabo amuk na khongpak na kaungduna norogi komda inthana bohanaba nakna leiba marupna kumthakiba tari Taki watari haibagi mi paibana makut paituna yanba yengmanu ngai bana khoi
Nachagi thamoi khangda thangnaba khong aduna ngasidi mama mapa macha ahomgi marakta sambal amana chena khajinduna thambagum sambal wangmada nabuk thokina ja phawba kaujaba ngamda kaihawana leliba naragini wajafam thokpani kapam thokpani nakhoina kapani nakhoina waba aisu kaisu thoina khangde nakhoi wari haiduna aingamabu unaba lakiba nate ithau amakha namsinan leitana haidana ithau pangthokpa lakpani mafamsida leina ngamada amuk yengnakle leiriba mayamdi mangonda loina yingtuna leibani Ningthoi mani anidi yengba ngamda mapi tana kaplabani aina mahelabani chatpada kaisu leitaba angang amana mayam mangda ngangba wahai ama phawba khumba ngamda mitki pina ikaiba phongdoklibani aduga nangsu narali titi khangano khantaba ngamdaba angang machagumna thangwa nangi khongthang nasana pamjana thangkiba khongthangni nangonda kanada matana insinana thangkiba nati nangnai punaba lakpa natrabaso maduda kaigadaba amta leite nangi thamoigi apambado khara ingonda hainingbaduna nangnai ginakta lakibani aina maram oiraga nangi nungsiba mangbani haibadi nangi wakhaldi aina yaningdeko nangna mamana nangonda haiba wamata sanada haidana nangna losununa thamnaga aingbunaba lakibani nangna hanana asumna lohongbagi wa imana haudorai aina yaroi aigidi nahakidi lakadaba khudeng ibani mayangnasi phana kanba langtheng langtuna so nangboina thadoi haina nangna sanada hairamnaga angang oiriba thamoiduda benjanaba pumnamagi aifaba oiramgadabani nangna lotnaba honaringai nangi imana jatuna nangna lotnaba honaba wafam khudingmakta angangduda tamlaba laibaki nungdamdana layengduna leiriba warigi nangno tawda yadaba khudaki oiba operation dugi ayamba senfamda nangonda haiba ngamda nangi imana sinaramba sena sizinabani nangi nakta leiduna nangi imaga mayoknabagi pangal leite khana mana lotkiba magi nungsibagi mamaldi mana sizinakre haiba wakalna mana ikaiduna tumin kana taklamdanane mana chatkiba nangna ngawba onduna maikai salai khangdana mawa thiba maso khangi karigi khangoi aina nanga wari saba pambana nangna nangi nungsibada ainu khura oiduna yetle khanbado madu lale haibagini aidi nangi nungsibabu monduna lawga daba midi nate aigini haibada kari sawan balaite ngama phamlambadagi phok haugalakli mamit ani sukchenduna lainada sangna yengduna hanglakle ma kaida lege sana kaida le phamkho ngamba aigi wa leba phawa takho aina haigidoriba wagi aroiba saruk phawa dadana nangna mabu wa phangloi Bradena ngama bojing thaduna hanagi maphamduda phamali lainana mukha tarakle pesa thaba loiraba matung nanga loinana Delhi da chatnaba haidana yumsinuna thamlaba magi mapido puduna sana maphamdu thadoke haidana tawba matangduda aiso nanga du nungshiba mabo masagam tang khange haidana kana taklamdana magi nakta chale laibak phabana mana chenaba tawringai tuda aina magi manakte hobuna hale asumna wari da liragli sana la guest to puduna mapana thoragli thonglon ge haidana tawringai tungdagi leinana kainam dangjage ba koi onthokdana yenglagli lainana nokmi ba mai thongaloina dona sanagi kasibo mani ai isani kai matangya hekta dum haibiyo oh yam nungai jari thengnaba ai songa warimta sana jage haidana lakjawani ngai wari samya gadra sana manakta thamliba luggage tu da yengladuna ngai wakal khalaba matung somba kanano aina hana masakhamma misunate ai leina ngammaga lohngnaba haidana sinbado sana wakal tari manga hekki haifam topham khangdabani adubu leiminaba misingna takraga ikai khanduna leinabu yengtuna hairakli manung doina sawrse warido manungda jangbiroije thongda mu hangdoktuna leinabu manungda pusili phampham thaduna leinabu phamali ikai bana nigi makade yelurabi magom mamai phawba non khatpa ngamda non thaduna leisana leina magi matawduda hangnakli kaigino dumaina leiride aiga wari sabatan bra adoina terache nangwa kaida jake toramino luggage ni kaine che mami tera thangna tamna non khatuna yengrakli sanado leina bisumani sukjinduna kaidorage kaigino nangna kapiduba che ai che gi lohongbade jar ai che khoi gi mai chokna ba tawjaroi
Kaya kana gilo hong ba? Chiga, tamchaga gilo hong ba da? Ay na kay bipicharoy. Ngambagay galo hong loy. Mana magi nung shibalay hay dana ay ngon dalo hong bay dome. Ay di jam na nang mumasakang nang gihay dana lagbani. Nang wakal padaba kalaba mali. Che, hayo, nang gaday check ito ramino. Minoktuna nung sinahayba wa, nung sinahangba wahangda, sana loto na laiba ngamda, ngasay lintoy na mapamasadala ang ba wari pawa madachithada na. Linada lirakli, wari lurakbada, sana gabda na hayrakli. Imado ginagbaso thong na ba? Ay di ba tanghay na ba? Mari oy ba? Taway na syukan na ba? Ay makoy pong na magkimpam lagi. Ay chalagi hay doon na tawa ni Che. Kadayda, nang di kadayda chat kadawri ba? Kangde, kong na po may kayda. Kanamroy na mamapam na ay chalagi Che. Ngamba da nangi wafam po mo da hay doon na nakoy nigi marimang handa na tamadi karikay. Ikay Che. Ay bumagi mana. Nung si bada, matong kang iyang doon na nung si bami oy nung kini. Ano ba Che? Ay di nung si bada nung siya patipiti natin. Ay gimama siya lang kraga. Ay mapam doon na. Ay naman dyan ang bihay na. Imanakat kini. Ano na Che? Ay tumilay kragi. Tapcha na ay kita magwa doon na. Kayang ko'y nawagan eh. Matam karaga kini. Ay samang kita matam karawa toklaga. Tumilay kragi. Laikras ano? Ay ganong si Base. Tuminaso. Sana. Ay bunang napukmin naman na Chia magong kalu ko. Ay so, nang bihek pukmin na ba inahaw magong kangi. Nangi wakal doon na, dibli ba doon hang noy dabo oira ba? At ay mapamamata chatra so, ichi ginagdalayo. Ichi inaw, kanasalay ba, ay ginaw ay biyo. Hayang wai, nang ginagwa na naba pa doon na toraklaga, mahabos ay giyam da po na tamsi. Hongo yaroy daba, magiwa doon ay namabutiyam doon na, ay giyam da puraki. Ay giyamada, ay narod ba matatam doon na, mahamasak tayo. Imana sumajagam na nang sinuloy na biri. Ay say ginawa mapangni kanda na yamna nungay jakibani. Maruay na ay namabo ay ginagdapurok na tambadi. Luisinpam kang na luisin kadariba na kaya ni giwaribo. Luisinpam mamang na luisin gikana burok na nagtatambani. Nang nangabuan doon na tiba daw ay kang masakang mani. Aking yam nagapani. Likop amatum na. Panayam na ay natiyamani. Ano ba nung ninidi pag napawhay bayade? Hawditi mga karapari. Ado ba ngahan babaga, imaga na lagdo na, ay gimada, ng magipibam hayramba do na, masabu yam na waraw dito na, mikop ko din kangmani. Ngarang do, ay tabak yam na jili. Imana sana do, ngasay dagi kapatid mangam jahay do na, ingon na pao pili. Pao do tabada, ay yung dajang do na, nang ginang talaki bani. Ay ginang busina ba matang jarang prayang gahay do na. Nang gipibam do bada, ay sunungay dito sing na. Ay di kang nabaso, matam karak hahalani bo, jay nabigi na kanbani. Ada ba na tawdo da ngam handre? Makay dalage, maboy ko nahalo. Ay na mangon hay kita ba wado, masig tingam da lalay Tamoy da wakal da, mangon hay na ba ni, jay na ba ni hay da na tamli ba? Wahay mayama sina punggalak pa da. Ay soron pong kangre, katay da naman na lady siya. Ay bumakap doon nahalo. Imang naputok da na ulabad ni da, amuglot pa yaran. Ay bumagaw nahalo lina. Unahan gani yasoy da na. Unahan gihay do na bo, mapam sida, angan bayok sa day nalagpan eh. Ano ba ay namabo nangon na sinadjung ida, ima babani da, wahang amatang dihang jagi, ay haba do bibiyo. Kari karamba wahang, hang, ipada, itana kari hangning ba, ipada hangoy bema. Baba amadi imana, ay ginaw sa nabo, na jagom nung sibang amladra. Kari gumba ay ginaw bo, nung sibang amloy da boy radi, mapamasida, ay ginaw tanong naga, ay najat pa ding amjara. Matam amada, ichagi thamoida jaina pikibani haina aigi na bo minung siwa na loina ga da boirade mapamasida ina bo thanamduna jetpadi ngamjaroi. Ipagi bema, ipagi de ichani ngol so yongjabanade. Aigi ja singtha ichani ngol oiribani. Matam mamada yumnak sagai ondringai icha hoina inakta toina lakningai ichani ngol gi khaulang ba phauramde. Adubu ichana masagi masin pangduna laikraba matamda aigi nakta toina lakduna baba haina kawdrabada ichani ngolgi ikhaulang budu puklagli. Aini ichani ngolgi minung sipamningai namana igonda ichagi mauthi bagi wafam hongdorei. Khaurangi ngai tuda
ising pisalakpa aisu adumuk lausinduna thakli. Hapaiba patratuda munna yengudre. Adubu koda ichagi nungsiba lei haiba khangakpa mikupta namaso aisu khong thangdokibani. Ngasisu icha ningolgi khaulang bakoktre adumuk leiri. Aigi chagi thawaina khuidabi amabu imo oiba aina hina pamjari. Phangnaroidra haibagi jingnabana leiruba khakni. Haujikti aigi jingnaba mangduna ichana hairakpa wa ipana thajari. Mabu aina aigi hek pokjaba ichagum lausingani. Icha ningol yaudaba aigi icha ningol sakna aina nungsigani. Leina mamaido mu Ningthoi da yenglekli magi oiba wafam ama daningli haibagi maongda Ningthoi su tarama mabidu dai thoktuna magi thamoida leibadu hairakli. Aigi asoiba mayam ama aina mamang thakta tawkhre. Adubu handaki matangsimadi aina kana amatabu laphange khanahange kainahange khana tawkhib amatta nate. Aina ichabu maikai chumna chadange khana tawkhibani. Hoi ai lankri. Ichada wahang ama hangamdana thanguba aigi khungthangdo yamna lankri haibasimadi ai isana yajari. Ai bodu khangna pukjal bikboina su urganu. Aina atonbani lairaba majani mamangda du tawkiba ada tawkiba haidana aina khanbamta leite. Haujik matamgi nungsinabagum oiramgada haida aina khanbana mangoda aina yarabadi haida hairubani. Madura nakhoi bulapnaro kainaro haiba haidi haikiba leite. Aina madu khankiba sureite ne. Aigi jabu wakhalta handuna sigum saksaramada purakpa ngambi aigi bawu karigi aina thamoida malum thamduna nungsigani. Nungsigani mabu aina hek pokjaba ichagum thamoida minamba amta yaudana aigi nungsiba pumba aina mangoda pigani aigi ichagi awaba yingba ngamjaleida mabu ichada sinaro. Aigi ichabu awaba ipaksidagi amukta chingatpiyude. Leina ma thamoina beladana nokhet ka tawjari ngambagidi mana amuk thamoigi marul tamagi kanaba leite haiba ma khangli. Mituna uriba uningbana khauranglaba mit ani dutana wahang amata hangdrabasu bokhumdi phangli. Maduda wahang hangnuba leina mabu karisu khangba ngamdaba taduna toklani aduna hangdri. Matam kuina loinarakduna yamna nungsina tawrakpa manawni haibagi nate. Sanabu lenana dungnangna nungsina sinanaba honaba. Ngarangda thingnaba oirabasu haubudagi loiba phawbagi wari loina khangboibana kahina nungsiba poklubani minungsu chawmi leinana. Haujiki matamda karamba mina sakhangdabi kanamagi mateng mana pangbagom pangbangamgani leirui taibungsida magumbidi. Leina bekta yauriba phone da lautoktuna number amada call tawri. Lahaba baba katha yaurage. Oh yausalo adudi akhoi mapanda leiraga ngairamage. Hoi thamagi baba adudi. Call do kaklaga mayamda onsindana muksa hairakli. Yaurani aina mabu mafamsida oina babada puraknaba haidana sinakibani. Laglani mapanda thogoina ngairasira. Imungna changau haibadi yagani thajadi aina. Mayam punna haugatuna mapana thorakli predena tawduna gate laungna hangdoktuna changlakpada athingba mata thamdana bahaiduna hangdoktuna thamni gate tumasu. Mayamda tumpak leptuna gate lomda miting loina thamdana leiri. Ngambana kuina sumlepado warani haiduna Bredena imung changduna jerama lautoktuna mapana thaduna mabu phamali. Haibagidi ataigi su lautoktuna thagi haibani adubu yarni haiduna ngamba khak phamdana leiri. Tanja chadana nong marik khikpa haurakpaduda mayam haugatuna mangolduda kakhanai. Ngambasu bredena samduna mangolduda pukhalakli. Minute anigi matung ngasai bredena uba white color ki bernado manang thaujilaktuna samang mayaiduda garidu khamli. Leina ki mapana kumtharakduna satin amaga loinana maningi sitta langtuna thongdu hangdorakli. Grey machugi phi amana masadu insinduna kumtharakli basanabu ubada ngamba phamlambadagi haugatuna nonglaktuda kumtharakduna sanadamna changlakli. Sana mamitu dark circle haifet kari ngambada mamitka ira kana yinglakli. Ngamba wamta ngangdana jangsilaktuna second khara sanabu yinglaba matung makhut yetuna makhol thokna sanangi khajaida kupangna tharakli. Mayamdo ngambada loini yingnarakli